Malai phalai yak bai, yakung bai hwnwi yak bai ma khama tong phani. Bachanya. Naidi, o parani langma norok nugwi mankhana, omo para bahaija langma. Aswk para 100 family ni upor tongo o para o. O langma tabukbo kaham kwrwi. Naidi, harung tola saka hinkhe ban rwjak. Obo kaisa agriculture ni ban rwmani, kunu para ni ya. Hinkhe obo langma kwrwi kha tabuk, naidi langmani bagwi hinkhe development kwrwi. Hinkhe biyani agriculture pwtwma pho obo hai hinkhe kintu jaga tongo. Hinkhe obo naidi langmani bagwi se aswk borok birman o para o. Jodi oro lungwi tongo ba delivery wngwi tongo hinkhe bahai khe thangnai norok nugwi mankhana, bahai khe ma thang. Omo kunu borokni langma de, kunu musuk porjonto se omo hai lama no hingla. Aswk khe tongo naidi chini o Tiprasa, o ha, chini Tipra ha. Obo langma kunu development se kwrwi. Norok nugwi mankhana omo bahai khe thang phai khai tong aswk din borok o para o. Naidi, iya hinkhe mai kaijak, iya hinkhe saka hinkhe ban rwjak, kwchama jatwi. Kunu omo borokni langma de wngkha, naidi, o chini Tiprasa rok bahai khe tongjak o para o. Hinkhe ang tini obono o para o norokno kisa phunukni muchugwi kisa video khaikha, norok jodi chajakya hinkhe ano nakarjadi. Omo wngkha parani main langma, omo sara kunu para thangna lama kwrwi. Naidi, omo main lama, oro onek khe borok poja rok bo phaio, mai rok kwsao, mui rok kwsago. Obo bahai khe birman choli tongo, tabukbo kaisa nunui kwrwi borokno. Aswk langma chaya o ha. Naidi, omo hinkhe hai kheno hala kasa ma thango. Omo twi watwi pantwi hinkhe kunu borok se thangmaya. Chwrai khonai school thangna bo omtwino ma thango. Naidi, jotono ha kaui paijak, langma se khaiya omo, langma hinkhe borok kunu omono langma hinse uansukla mangla, kintu omo wngkha parani langma no main. Naidi, oro chwrai rok para o thang phai khainai rok, o langma twi lekha porinai rok, rwng swrwngnai rok, chwrai bwsa bwsa. Ang tabuk thang tongo kaisa manwi yathwi manya bura haino nogo kwlaijak. Hinkhe ang tini nono phunuknai boni mane bahaijak wngjak yathwi yak bahai wngjak nono tabuk phunuknai nai tongdi norok. Chocolate paisa do. Chocolate paisa do. Thangwi. Kam samung khai do. Ma hingka, bis bis bak, kloya kang bai. Purbe chaya pha he khai tongmo nga. Ai 4-5 bosor lai sole tongmo kha. Sole miya. Hingka pa sa tma kho. Aboni brother kam tang. No, twi sabana mun se hai ma kha, tha ku ku mun. Tamo twi a se ma kha purbe le ma kha pen ku je bra kho kha ma ku. Tabo eksa eksa ku ma kha. Cha de hai ma kha le phala yak bai, yak bai hine yak bai ma kha ma ku phala. Basa nya. Ai kon ko la thai ba phari na. O. Aja la thabai bo. Bo meno ro sing. Lo bo la thabai ka abo do la klik na. Ngai kor ko abo ka chukra ka ka bo. Hai bo nuk ta tong ko wa no. Hai ka mo ka nuk ta nai yo ha ta ka ja en en ta ka la da. Ka bru ka ra lo bo to la mai ne bo tang ka ja ro. Ang da ka kho ke ba. Bro, thangkhe bana. Ba chala manya lo. Olo samol da, bo nango. Hai bro ke kha sari gani kya? La sa kwal bau, to ni ma ko lo ka sa. Hinkhe ang bo bai kok salaiwi boni bwkhani kok onek kisu ang khnakha, hinkhe bo sakha je bahai khe boni o jora mane keplai thangkha, hinkhe bo agio mane kaisa nogo panda o mai chantham po. Hinkhe mai chanthamni hogo bo nogo phaimani kaisa bukhugo mane yathwi kasumjagwi rekhlai thangkha, hinkhe boni emne bo yathwi agi hamya, hinkhe o bisingo boni tabuk je bwsakni jora obo keplai thangkha, hinkhe o jora kunu hospital bo thangliya, nokni borok bo kwlangnai upojukto rang puisa kwrwini bagwi bo mane hospital bo kwrwng manliya, hinkhe oboni bagwi boni bwsakni bo jora keplai thangkha, hinkhe tabuk bo twi hor kurna hinkhe mane makha makhagwino yak bai makhagwi twi thangwi kugo. Hinkhe obo hai khe nogo no kwlaiwi tongkha bo prai 7 bosor tabuk choli tongo. Bo kunu thangya himya bwkha tongo bo bwraini, kintu bo bwrai manliya himya, obo hai khe bo nogo sapai kheno achugwi ma tongkha. Onek mane khairokma songsa. Chini borok bangsokliya, chwng komornai kha. Kwmajak o hani borokrok, khwnadi kama khorangrok. Koi phaidero paisa 100 la. Kaya, bo tapsin kya. Chalo ko. Po. Bai phaidero paisa ska. Kya. Ma chuba miya mungha bo. Hinkhe ang oro phaiwi ai kok keha khnakha je busu samani kok. Boni je busuk kainwi tongmani okra o kormo chungjak, hinkhe bo twiyo kwlwi thangkha bo tini. Hinkhe bo twiyo kwlwimani pore busu nukha bono, hinkhe busu nuhugwi bo to yathwi manya no, yakbo manya, hinkhe o haiphano tongmanliya bo nuhugwi busuk mani ba, hinkhe thangwi twiyo oka thangwi makhagwino thangwi lagwi kha hinwi sao. Bo jodi kwrwi hinkhe o jora khe boni busuk tini kwmagwi thangkhamung twiyo. Hinkhe bwswk se uanama singcha kok naidi, boni to yathwi manya thwino. Hinkhe bahai wng tongkhna o jorago twi kwlwi phu, kehobo kwrwi logio. Aswk khe mane risk wngwi tongkha je o twi tongwi nok burani twi samono. Omono okra bono twi kwlwi hinwi sago bo tini. Onek risk wngwi tongkha, ang khwnawi onek bwkha dukhu nang thangkha je obo kaisa agriculture ni bang rwjak hinkhe para kwcharo. Hinkhe onek risk chwrairokni bagwi twi kwlwini chance tongo. Pura.